Чӑваш Енре Раҫҫейри пекех вӑтам пурнӑҫ тӑршшӗ ӳсет. 30-мӗш ҫул тӗлне вӑл 80 ҫула ҫитмелле. Анчах ҫакна валли ватӑсене хӑтлӑ пурнӑҫпа пурӑнма, куллен сывлӑха тӗрӗслеме тата ӑна ҫирӗплетме майсем туса памалла. Ку енпе ӗҫлеҫҫӗ те. Калӑпӑр, халӗ ялсенче пурӑнакан ватӑсене тата сусӑрсене больницӑна ятарлӑ машинӑпа ҫитереҫҫӗ. Здравствуйте, Анна Ивановна. Анна Николаева Адыгасы ялӗнче пурӑнать. Кӳкеҫри сыватмӑша сипленме ҫӳрет. Кунта килес пулсассӑн машина тытса, такси тытса килес пулсассӑн пӗр хута 700 тенкӗ тухса каять. Вӑл мӗн чухлӗ? Пӗр врач патне кӗрес пулсассӑн. Килен те пӗрре лекетӗн те, и все, каяс пать. Чӗркуҫҫи ыратнин канӑҫ пама 79 ҫулхи Анна Николаевна. Тимӗр утпа сывлӑх ҫуртне илсе килни питӗ кӑмӑлне палӑртать вӑл. Пирӗн хамӑрӑн патри участковӑйӗнче унта врачсем сахалтарах. Пире ҫакӑнта ытларах илсе килсе ҫӳресессӗн ытти врачсене тухма пултаратпӑр эпир. Хамӑр патра пирӗн вообще терапевт пур, самый главный. Ыттисем никамах та ҫукка. Пӗтӗмпех кунта килес пать. Аслӑ ӑрури ҫынсене пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ Атайкассинче пурӑнакан Клавдия Падуковӑна та савӑнтарать. 75 ҫулхи кинемее пуҫ кашлани, юн пусӑмӗ хӑпарни аптӑратать. Вара кун пек машинӑпа ӗҫ килни питӗ лайӑх-ха ӗнтӗ, кӑмӑллӑ. Ваттисене хисеп туни пулать. Ҫавӑн пек илсе ҫӳресен лайӑх, конечно, ваттисене. А так эп ытти чухне внуксемпе килсе, внуксем илсе килеҫҫӗ. Ҫапла автобуспа килсе ҫӳреме урасем ыратаҫҫӗ. 65 ҫултан аслӑрах ҫынсене малашне сыватмӑша ҫитме ҫӑмӑлрах пулӗ. Ятарлӑ машинӑна сиплекен тухтӑр чӗнме пултарать. Вӑл эрнере 2 хут палӑртнӑ йӗркепе ҫынсене пульницӑна илсе каять. Кайран килне ӑсатать. Пӗр рейсра 9 ҫынна кирлӗ ҫӗре ҫитерет. Кӳмепе ҫӳрекенсем те малашне ҫӑмӑлланах сыватмӑша ҫитӗҫ ҫак тимӗр утпа. Патшалӑх пулӑшнипе кӑҫал хута янӑ ҫӗнӗлӗх аслӑ ӑрури ҫынсене тулли пурнӑҫпа кун кунлама май парать. Ҫакна ватӑсем хӑйсем те, вӗсен ҫывӑх ҫыннисем те палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев.